famous, number one, desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one in the air, that's how I roll. I got tons of soul, I'm a true collectible. Famous, also famous, number one, desirable. I do what I want when I... Tere, ausad naised kuulajad, mina olen Elis ja nii äge on istuda jälle täiesti uues ruumis, täiesti uues stuudios ja täiesti uues asukohas. Nimelt saadet salvestan täna Palilt ja mul on külla tulnud väga äge eestlane, kes on juba pikemat aega elanud, nii et täna tulevad väga põnevad teemad. Aga kui ma nagu mõtlen üldse nagu sellele perioodile, kui ma hakkasin siia nagu ruumi tulema, siis tegelikult mind valdas nii suur elevus, sest et ma pole nii ammu salvestanud ja mul meenus nagu see väike nagu tüdruk mu sees ja samuti ka nagu see 20-ndate Elis, kes hullult valmistas ennast kuskile peole minekuks ette, sättis ennast, et see on nagu siuke nagu tüdrukute värk, mis tegelikult tekitab sellist nagu excitement'i ja kuna mul nagu enam nagu peod ja sellised joomised nagu ei meeldi, on ju, siis nüüd ma tundsin hoopis nagu teistmoodi seda, et nüüd mind nagu kõnetab ja elevus tekitab minus just see, et ma saan tulla siia saadet salvestama, saan kuidagi väärtust luua, kasulik olla, et see paneb mu hinge nüüd särama, et kui varem oli võib-olla just selline muud väärtused, ma tunnen, et ajas on väga palju mu enda väärtused ka muutunud ja tahtsin seda lihtsalt siia sisse tuua, sest et täna me räägime hingamisest, täna me räägime palielust ja siin on palju, mida arutada, mida rääkida, nii et tere sulle, Gert! Tere! Tore, et sa said tulla, nii tore, et me juba eelnevalt paar päeva nagu põgusalt kohtusime, veetsime ühe päeva täiesti koos siin ja see nagu andis nii palju mulle endale ka, ma tunnen, et ma ise nagu vajasin seda kohtumist sinuga, jah? Mida siis täpsemalt? Mida sa siis vajasid või kuidas see sinu hinge täitis? See täitis sellega, et ma sain kellegagi vestelda, kes kuidagi mõistab asju võib-olla samal tasandil ja tõi mu ellu mingisuguseid kogemusi, mida ma võib-olla ise, kui ma siia oleks tulnud, ei oleks nagu osanud ju endale luua või kogeda neid, et selles mõttes, jaa. Aga lähmegi siis võib-olla sinu juurde, et meil kõigil on nagu oma lugu, on ju, et kuidas me jõudsime millegini, et milline on olnud võib-olla sinu teekond selleni, kus sa täna oled, et sa oled käinud Soomes ehitamas, sa oled ennustusspordiga tegelenud, sa oled krüptoga mingil määral sees olnud. Jaga seda aega, milline see Gert oli, kuidas ta nagu mõtles, kuidas ta ennast tundis, millega ta silmitsi seisis sellel perioodil? 30-aastane rännak on olnud pikk siiani ja hästi palju on kogetud. Et ma tunnen ka, et on elatud nii-öelda hästi mitu elu tegelikult selle 30. eluaasta jooksul. Jaa. Läksingi nüüd kõiki neid nagu slaide nii-öelda enda seest läbi laskma, lasin just läbi need enda seest. Et no see on kardinaalselt kindlasti erinev, et mingil ajaperioodil oli minu sees hästi palju ka sellist nagu viha maailma vastu, kurbust elu suhtes, enda suhtes ja samas ka rõõmu, siukest elevust. Ja ma arvan, et see on nii mitmekülgne, et mul on see on nii pikk aeg, et ma ei
ei oska sulle vastata paari lausega, mida ma selle 30 eluaastal olen tundnud. Aga palju on kogetud ja nagu ma mainisin, kurbust, rõõmu, viha, pettumust, kirge, mida iganes, armastust. Et kõike seda olen tundnud. aga võib-olla nagu siis, mis oli tema selline valukoht või millega sa silmitsi seisid, mida sa tänaseks võib-olla oled siis tervendanud? Ma arvan kindlasti selline armastus, enesearmastuse probleem, et selle koha ma olen tugevalt, ma arvan, tervendanud endas ja seda ma suudan ka pakkuda nii-öelda oma lähedastele nüüd hoopis teise kvaliteediga. Et selline jah, valu mingitel hetkedel ja sellest selline suur kasv enesearmastusse. No mul endal oli ka kindlasti see, et mul oli hästi-hästi suur ärevus, armastuse puudus, üksi olemise tunded, tahtmine hullult kuhugi kuuluda ja see pani ka mind hästi palju alkoholi tarbima, väljapoole elama, kõikidega läbi käima, enda eluenergiat lihtsalt nagu loopima igas suunas, et ma saaksin sealt vastu, aga seda kunagi vastu ei tulnud, selles mõttes seda ikkagi kasutati mingis plaanis nagu ära ka, me tihtipeale laseme ka ise nagu kasutada, ebateadlikkuse tõttu. Et kas sul on ka midagi taolist jagada? Jaa, kindlasti, et jaa, ma olen selle kõigega nõus, et just see ka, et ilmselgelt olingi ebateadlik ja otsisin ka nii-öelda nendest kohtadest, kus tegelikult ei saagi, ma arvan, tulla nagu mingit sellist armastust, harmooniat, mingit sarnaseid kvaliteete, et üldjuhul see alkoholism ja narkootikumid ja kogu see värk on üsna siuke tumeteemanlik energia, ma tunnen, et seal ei saa olla harmooniat. No sa mainisid ka, et sul vist perekonnas juba sealt liini pidi nagu Jaa, et see on mul perekondliti hästi tugevalt sees olnud ja ma olen praegu väga õnnelik, et ma olen suutnud seda mustrit nii-öelda mingil määral murda, et mul üks tuttav või sõbranna ütles ka, et kui mina nagu nüüd ära murran, siis see uus liin saab nii-öelda peale kasvada. Nii on jah, ma ise nagu olen ka tundnud, et minu teema on enda suguvõsas samamoodi harmoonilisi suhteid nagu luua kõiki teiste ümbritsevate inimestega, et minu liinis seda nagu väga palju ei osatud. Et see on nagu minu teekond. Aga mind huvitab, et kas sa oled kogu aeg olnud selline hästi avatud meelega inimene, avatud laps, kõik uurisid uudishimulik või sul tekkis mingi shift mingil hetkel, kus sa muutusid selliseks avatumaks? Ma arvan, et ma olen alati olnud avatud ja selline uudishimulik elu suhtes, et need kvaliteedid on, ma arvan, minus olnud juba nii-öelda lapsest saati, et jah. Kas alkohol oli ainukene sõltuvus, millest sa olid kinni jäänud või oli mingi teisi ka? Nikotiin kindlasti või tubakas ja mingi hetk ka inimestesse klammerdumine, ma arvan. Et nii-öelda armastus otsimine nii-öelda teistes inimestes. Ja üks hetk, kui ma mõitsin, kui muga selline pikem suhe nii-öelda purunes, siis ma sain seal ka aru, et tegelikult sellel hetkel see oli väga valus ja keeruline mõista, et miks see kõik minuga nüüd praegu juhtub. Aga hiljem, kui ma sellele tegelikult tagasi vaatan, siis on väga tänulik sellele kogemusele, et sealt ma sain aru, et ma pean iseennast esimesena armastama ja alles siis ma saan kõiki teisi armastada ja maailma enda ümber ja et muud moodi see ei toimi. Et nii-öelda seest välja toimub kõik see elu. Jaa,
Aga kuidas sa alustasid ise enda armastamist? Ma arvan, siis kui oled üksi mõnda aega, siis hakkavad tulema erinevad asjad nähtavale. Ja ka minu puhul see oli nii, et olin selline mõnda aega, paar aastat, siuke üksi, no mitte nagu konkreetselt 2 aastat järjest üksi, aga seal olles hakkas hästi palju nii-öelda kooruma ja see oli ka mingil määral see palile tulek, sest siin nagu ei olnud enam siukest tuttavat keskkonda, sõpru, kelle juurde nii-öelda põgeneda turvalisusesse. Ja nii oligi, ainus võimalus vaeg oli vaadata endale otsa ja hakata nii-öelda endagi tegelema. Mis sa leidsid sealt, kui sa otsa vaatasid? No valu leidsin ja sellist kurbust. Aga samas ka palju ilusat, et kõigepealt on vaja see valu, ma tunnen, nii-öelda läbi kogeda ja siis ta saab nii-öelda lahustuda ja siis saab nii-öelda ruumi tulla need ilusad asjad jälle taas nähtavale, mis on võib-olla nendesse kohtadesse nii-öelda ära peidetud. See on see tervenemise nagu point või mõte, et oma tegelikult need ilusad kohad siis lõpuks välja tuua. Ja täna sa tegelikult oled enda nagu tee ja enda nagu sellise asja leidnud ja kutsumuse ja see, kuidas sa saad teisi inimesi aidata ja neile väärtust luua, et kuidas sa oma elu elad või mille järgi, mis aitab sul enda nagu suunda hoida, kuidas sa saad intuitsiooniga kontakti endas näiteks või ikkagi kiirelt või kuidas see käib sul? Palju küsimusi korraga, aga kuidagi. Minu elu on tugevalt mõjutanud Carlos Tao, selline õpetaja ja tema nii-öelda koolitused ja tema nii-öelda praktika, mis ta on siis välja töötanud, Fluidas, et see praktika aitab mul luua hästi tugevat ja sügavat kontakti iseendaga ja ma teen seda iga päev, iga hommik ja see on selline asi minu jaoks, mis aitab siis seda hoida, minu elus stabiilsena ka hoida, ma tunnen, et mul ei ole enam nii suuri kõikumisi kui varasemalt, et ma olen ka hästi emotsionaalne inimene ja ma tunnen, et hoiab mind nagu stabiilsena rohkem. Ja kindlasti ka loodus, et loodus on just, ma ei ole tegelikult alati olnud loodusarmastaja, kes on just tekkinud siin Palil olles. Sa varem siis Eestis? Kuna ma olen Tallinnas sündinud ja üles kasvanud, siis kui ma vaatan tagasi oma nii-öelda lapsepõlvele, siis ma ei mäleta, et ma nagu oleks võib-olla nii väga nautinud seal looduses olemist või eks ikka, kui sai seal vanaema juures käidud, vanavanaema või kuskil seal metsas oldud, oli ikka tore ja lahe, aga loodus on viimastel aastatel kindlasti saanud hästi eriliseks minu jaoks. Ja loodusel on minu jaoks ka väga tervendav vägi, et tervendav, ühendav. Et jah. Eriti vist Pali oma on ju, et tal on siin oma mingi sükane aura või vägi, mis kuidagi loob seda. Jaa, väga seda on nagu väga raske sõnadega kirjeldada, mis siin Palil toimub ja kõik see kultuur, see energeetika, see on nii müstiline ja nii ilus, et kindlasti sellel on väga suur roll ka minu nii-öelda kujundamisel, ma arvan, selliseks, kes ma täna olen. Sa mainisid, et see Fluides tekitas sinus stabiilsust, aga kui sul tekib ebastabiilsus või selline negatiivsev seisund, siis kuidas sa täna sellega nagu tegeled ja kuidas sa varasemalt näiteks tegelesid? Tuua jälle seda nagu erinevust sisse. Varasemalt ikka matsin, kas siis põgenemisega, narkootikumid, alkohol, siuke klassikaline värk.
et tänaseks päevaks mul ongi erinevad praktikad, aga minu selline nii-öelda minu jaoks siis parim teraapiavorm on siis FBR hingamispraktika, et see on selline asi, et kui ma tunnen, et hakkab emotsionaalselt või mentaalselt kuidagi pingelisemaks kruttimas olukord, siis ma lähen sessioonile. Ja miks ma ka, ma käin siis korra kuus, vähemalt korra kuus, siin olles vahel käin ka iganädalaselt, aga oleneb, kus ma parasjagu paiknen. Et see on selline minu, mis hoiab mind ühenduses ka samamoodi nagu see Fluidas. Kas sa usud, et meie kõigi sees on sisemine mees ja sisemine naine? Usun. Ja kas sa kuidagi teed nende jaoks mingeid erinevaid praktikaid, et nagu ma ei tea, üks praktika on nagu rohkem meesenergia jaoks ja üks on nagu naisenergia jaoks? Jaa, ma usun, et need pooled on meis kõigis olemas. Ma küll väga teadlikult ei loomapäeva nendele vastavalt, aga minu jaoks ka näiteks selles hingamispraktikas, FBR hingamispraktikas põimubki välja see yin ja yang, ehk siis ka samamoodi mees ja naisenergia, et jaa, mingid tegevused päevas on rohkem sellised maskuliinsemad, mingid võib-olla nii-öelda siuksed naispoolele. Kas sa kohtad ka siin Palil olles hästi palju meesterahvaid, kes võib-olla liiga naisenergiasse kukkunud? Ja kuidas see siis juhtub nendega või et mida nad siis nagu teevad? Või kas nad teevad siis nagu nagu siukseid naisenergia praktikaid nagu rohkem, et see nagu siis suurendab nende seda naisenergiat rohkem või pigem mitte, lihtsalt nagu ongi loomulikult? Ma arvan, elu mõjutab meid. Selles mõttes, et elu mõjutab meid. Nii ongi. Et ma olen muidugi kohanud selliseid inimesi ja ma ei hakka, ma arvan, siin analüüsima ja igat erinevat indiviidi, et elu mõjutab ja nii ongi. Mida nad siis võiksid teha või? No kui näiteks, ma ei tea, mul praegu lihtsalt tuli selline nagu märkamine enda sees, et kui võib-olla mõni on näiteks liiga palju kadunud mehe puhul, siis näiteks naisenergiasse, siis minna jahile. Et mul tuligi lihtsalt, kuna mu isa ja vanaisa on siis jahimehed, siis mul tuli lihtsalt sellega hästi tugev nagu seos, et see aitab kindlasti, ma arvan, korralikult tasakaalustada seda energeetikat. Aga neid viise on siin maailmas nii palju erinevaid, et kellele mis sobib? Kellele mis sobib täpselt. Mis oli sinu viimane kõige suurem muutus sinus enda sees? Ma arvan, selle alkoholile ei ütlemine siis. Muidugi tarbin mingitel hetkedel praegu ka, aga kõvasti vähem kui eelnevalt, et see oli minu jaoks siuke kõige suurem muutus, ma tunnen, et siis ma alles hakkasin märkama et elu on tegelikult palju kaifim, kui ma ei ole mingi laksu all või mingi sumina all, et see taastumine võtab nii kaua aega sellest saada nii-öelda tagasi endaga ühendusse. Ja selline nulltolerants sobib, ma arvan, mulle hästi selle koha pealt. Ja see oli minu jaoks kõige suurem switch, mis ma sain aru, miks ma seda küll varem ei ole teinud. Et võib-olla keegi, kes kuulab ja on mõelnud, et kas peaks või täiega soovitan, et minu elu on see väga palju muutnud ja soovitan proovida, tehagi mingid challenge'id, väljakutsed, et teha pool aastat, aasta, et see toimib. Täpselt sama mõte mul endale, et kui ma Austraaliasse läksin, siis igale poole kutsuti, paadi mingid peod, kogu aeg käisin nagu kaasas, on ju. Nüüd, kui ma vaatan neid tagasi ja vaatan ennast nagu pildi pealt ka, siis nagu
ma ei tunne, tunne ennast ära või et nagu see ei ole mina või kuidagi sihuke imelik tunne tuleb, et ma just juures mõtlesin ise sama, et nüüd teha nagu aastane selline challenge endale ja vaatab, mida keha siis räägib, mida keha siis hakkab rääkima, kuidas ta hakkab avanema, mis tuleb ülesse, teha endale nagu selline väljakutse. jaa, et ma tunnen ka, et ma nüüd olengi lasknud sellesse jälle natuke vabamasse rolli, et siis kui tekib tunne, siis ma teen, aga see ongi nii huvitav märgata enda sees, et mis kohast need nagu, kus see tuleb siis. Kas see tuleb tõesti, et täna on selline ilus sündmus, kus võib-olla nautida, või siis nagu, et tahaks põgeneda, et see on nagu kõik selline kaif muutus on toimunud. Okei, väga lahe. Aga sa oled täna on ju suhtes, eks? Sa mainisid ka ennem siin. Siis mida on sulle õpetanud või mida sa nagu väärtustad suhte juures enim? Et mida see sulle mehena annab? Ja just oli ka tegelikult naistepäev, mille ma mõnes mõttes ka ise ära unustasin siin olles, sest mul oli nagu nii palju tegemist. Nii tore, et sa siis nagu soovisid ka mulle. Et jaa, räägi, kuidas nagu suhe sind on õpetanud? Ma arvan, et suhted on ka ühed suurimad õpetajad, et ma olen väga tänulik kõikidele suhetele, mis on olnud minu elus, nii paarissuhted, sõprussuhted, perekondlikud suhted ja eriti tugevalt ma tunnen, et ma olen õppinud nendest paarisuhetest. Et ja selline hästi oluline asi on minu jaoks ka kommunikatsioon, et ma märkan ka, et see kommunikatsioon lihtsalt ongi A ja O igas suhtes tegelikult. Et see aitab mul näha nii-öelda minu partnerit või siis sõpra ja samamoodi saan ka mina väljendada, jagada, tuua ennast nähtavale, enda vajadused, mis iganes mul vaja, mida ma soovin, et tuleks nähtavale ja see loob sellise hästi, hästi ilusa olemise, et ma tänaseks praegu ei kujutagi ette, kui ma ei saaks nii-öelda kommunikeerida või kui ei eksisteeriks seda, et see siuke teadlikkus on tekkinud ja et erinevad nii-öelda ka kursused on seda nii-öelda aidanud nii-öelda kasvatada siis tugevamaks. Ma arvan jah, et kommunikatsioon suhtes nagu toobki üksteisele lähemale tegelikult meid kõiki, et ja mõnikord tahab see ego pool meist tulla sinna kergitama veits pead, on ju, aga siis ongi enda oskus nagu ikkagi tulla südamest ja siis väljendada, et see on hästi oluline. Aga mida sina võib-olla suhtes olemise juures kõige rohkem väärtustad? No nii kvaliteete nii palju, mida ma siis väärtustan. Ühendus kindlasti. Ühendus, jah. Mul on veits lukus praegu. Sügavust kindlasti, et minu jaoks on sügavus hästi oluline kvaliteet. Ausus, ilma aususeta ei saa. Lojaalsus. Ja see oli siis siuke partnerluses suhte koha pealt siis. Neid kvaliteete on kindlasti veel, aga praegu on need, mis esile tulid pinnale. Okay. No need on väga, väga olulised, et suhe saaks ju toimida ja kesta, et tore kuulda. Jaa, mis tegelikult mulle ka meenus just, et eelnevad, mis ma olen õppinud,
ongi see, et mida ma siis ka oma partneris nii-öelda soovin näha või et mida ma tunnen, et oleks, on ka see nii-öelda 4 direktsiooni ühendus. Mul oleks kaaslasega nii-öelda mentaalselt ühendus, emotsionaalselt ühendus, füüsiliselt ühendus ja spirituaalselt ühendus. Et kui mul on nendes kõigis 4 direktsioonis ühendus, siis ma tunnen, et asi saab toimida. Et elu on näidanud, et kui ühes direktsioonis ei toimi, ükskõik kui palju ma võin sinna aega panna, energiat, katsuda, proovida, et see läheks kõik kogu aeg paremaks, aga ta ei lähe. Et elu on õpetanud, et see peab, kui selle muidugi ära tunnetad, et siis see on nagu oluline. Väga ilusti öeldud. Nii on. Sa mainisid liikumist, mis on üks su väga-väga olulisel kohal su elus. Just seda fluid as joogastiili. Et võib-olla ava seda, et miks see sind köidab, mis see on täpselt, erinevalt siis teistest võib-olla joogastiilidest. Noh, ma olen liikumisega tegelenud siis kuskil mingi 20+ aastat. Et ma alustasin jalgpalliga, 11 aastat mängisin jalgpalli. Väga pikki aastaid. Ja ülitänulik sellele ajale. Et see õpetas ka mind väga palju ja kasvatas minust sellise inimese, andis mulle väga palju juurde eluks. Ja sealt edasi hakkaski selline hästi siuke katsetamine erinevate liikumisvormide osas. Siis tuli minu teele Ido portaal nii-öelda selle liikumise kultuuriga. Ja selles olen ma tänasel päeval ka sees, et see on ka minu üks rutiinidest ja sealt edasi ongi katsetatud erinevaid õpetajaid, erinevaid vorme ja siis ma sattusingi Carlos Tao juurde, kes siis on selle Fluidassi meetodi looja. Ja see meetod siis koosneb hingamisest, liikumisest ja puudutusest. Et puudutusega käime üle siis lümfisüsteemid seal süsteemis, mis aitab siis vabastada erinevad blokeeringuid, hingamisharjutused, mis ongi nii-öelda elujõud. Ilma hingamiseta me ei saa. Ja liikumine, et see liikumine on hästi selline tunnetuslik, seal on nii-öelda fascia, ma ei teagi, kuidas see eesti keeles, sidekudede venitamine, selline ja hästi tunnetuslik liikumine on seal, et ta võib näha välja nagu mingil määral jooga poosid, aga ta ei ole selles mõttes, et ma ka nii-öelda käisin seal kursusel. Mis toimus Palil siis või? See toimus Palil, jaa. Või noh, ma olen Carlose juures käinud hästi palju, ma arvan, mingi 1000 tundi äkki olen koos temaga veetnud aega koos, retriidid, õpingud, kursused, et ta on minu elu väga palju mõjutanud ja ka tätoveeringuid teekond alustasin ma ka mingil määral tänu temale, et see on hästi sügav praktika minu jaoks. Ja mul oligi just nüüd retriit ka lõppes siin kuskil 2-3 nädalat tagasi ja seal ka ma klientidele tegin siis seda Fluidassi iga hommik. Ja neile väga meeldis. Et see ongi nii lahe näha, et seda ilmselt ei tee väga paljud inimesed Eestis, ma ei teagi. Eestis ei olegi see on jah siuke üsna jah, ta on siuke väike meetod või alles kasvab, ma tunnen, et ta on sellega tegelenud, ma arvan, mingi 3-4 aastat tagasi ta lõi selle. Et mitte väike, aga selles mõttes ta on hästi sügav ja suur tegelikult, aga ta ei ole nii-öelda jõudnud massideni, et aga ei peagi jõudma, kui jõuab, on väga tore ja et jah.
Okei, ma tahaks tulla tundi siis tegema seda, tundub päris põnev, seda peab ilmselt ise nagu ikkagi kogema esialgu, et sellest üldse nagu aru saada, mis ta on. ja, Et nagu kõik asjad, kehalised asjad on ju see, et kui me läheme nagu sellesse sisse, siis läbi keha me nagu võtame seda kõike vastu ja läbi nagu seda informatsiooni ka. Et jaa. ja no liikumine ongi minu jaoks ka samamoodi nii suur elujõud, et ma inimestena oleme ka loodud liikuma, ma tunnen, et see on lihtsalt nii maagiline, millised kanalid meie sees avanevad, kui me laseme ennast sellesse voolavusse. Et see on hästi ilus. Kui me lubame, just Kui me lubame lasta, jah. see on väga oluline, kui Jaa. me lubame. Aga mis tuleb vahele? Mis on need takistajad? No ma arvan pea äkki või? Tahtsin just et öelda. huvitav, kuidas ma välja näen, milline see on ja et see on hästi levinud ka, ma märkan, et tavaliselt kui ma juhendan, siis ma ütlen ka alati kohe alguses ära, et ei ole vahet, milline see välja näeb, et lubage endal liikuda läbi tunnetuse, et ja see on nii ilus näha ka olla tunnistajaks, kui inimesed lähevadki sellesse täiesti ühendusse ja tekibki see mõnus flow nii jälle. No lähme Bali juurde ja sa oled siin Balil olnud juba, ma ei tea, ühes kohas ma lugesin 9 aastat, 7 aastat, no midagi niimoodi võib parandada. 9 aastat olen nüüd olnud, jah. Ja Eesti talve mitte näinud. Jah, Eesti talve ei ole 9 aastat näinud. Päris suur. Kui kiirelt sa Balil elamisega ära harjusid? Minu enda jaoks on siin ikkagi päris mitmeid asju, millega nagu ära harjuda, et siin nagu niimoodi aastaid elada, et ikkagi on nagu üsna, need tänavad ikkagi on räpased, on ju, ja siis sa pead olema ettevaatlik, mida sa sööd ja jood, siis palju on vaesust, muidugi see on Aasia riikides nii või naa, siis suur palavus, liiklus on nagu hoopis teistmoodi ja teine toit ja selline, et mitte nüüd nagu negatiivselt just, on ju, aga lihtsalt nagu need on niisugused asjad, millega võib-olla, kui me Eestist tuleme, annab natuke nagu harjuda, et kuidas sul see nagu oli kohe nagu kõik sobis? Tundub nii. Tundub nii, et sobis. Ma arvan, et eks ta alguses oli muidugi siuke kultuurishokk, et mis nüüd siin toimub. Aga ta oli hästi põnev selles mõttes, et ma tulin, kui ma olin 21 ja ta oli minu jaoks siuke hästi, tegelikult juhtus nii õigel perioodil, ma tunnen, et kuidagi Eestis oli vaja muutust, et keskkonnamuutust juba kõik, see läks juba üle piiride ja ta tuli nii õigel hetkel see Bali minu jaoks ja tegelikult mul ju algselt ei olnud plaani, et ma jään nüüd siia 10 aastaks jään siia paigale. Seda plaani vist ei ole kellelgi. Et ma otsustasin, et ma jään kuuks 2 ja sellel hetkel ma siis ka tegelesin oli mu töö arvutis, mis võimaldas nagu asukoha vabalt elada. Ja siis ma otsustasin jääda ja kuidagi hakkas tegelikult meeldima. Et muidugi selle 9 aastaga on Bali hästi palju muutunud ka, aga minu jaoks ta on ikkagi väga eriline ja mis suunas ta muutunud on siis? ma arvan just selle turismi osas, et Suur buum on jah, et on eriline koht, kõik tahavad seda kogeda, ampsu saada, maitsta, mis maitsed siin kõik on ja nii on. Ja öeldakse jah, et see Bali buum tuli siis, kui tuli sellest filmist see Eat, Pray, Love, et varem mina küll isiklikult ei teadnud tegelikult Balist midagi. Et ma arvan, et see teadmine üldse Bali saar nagu eksisteerib ja siukseid asju nagu toimub seal, siukseid tervendavaid kogemusi, siis nüüd teab iga teine, mis Bali on. Ja minu kogemus on selles mõttes, et inimesed, kes vähegi natuke ringi seiklevad siin saarel, neil ikkagi väga meeldib, on meeldinud. Et hästi mitmekülgne saar, saab kõike kogeda maailmaklassi tasemel.
et ma sulle ütlesin ka Ütlesid, jah. eraldi, kui me olime kuskil Kose ääres, kus tegelikult oli ka siuke hästi privaatne olemine meil seal. Ja siis, et ükskõik mida nagu tahad, leiab siin maailma tasemel õpetaja, kunstniku, treeneri. Et nad kõik tulevad siia, et see on nagu meka. See on nagu meka, jah, et kõik satuvad siia. Kas sul on palli juures midagi, mis sulle ei meeldi? Liiklus. Aga ma arvan, ma olen selle liiklusega ära harjunud ja ma oskan nüüd kaoses, tähendab minu jaoks tekib siin kaoses nagu ka rahu. Et oskan, või siis minust tuleb siuke hästi, siuke rahu tuleb sisse, et noh, siis on nii täna, kui kuskil veidi pikemalt ummikus olen ja et kiiret ei ole. Ja vaata, ma sõitsime ühte veetseremooniale ja me sõitsime ja siis seal oli ikkagi nagu päris palju liiklust ja nii edasi, mis ma nagu paningi tähele just, et see ei lähe nagu närvi, et sa jääd alati hästi nagu rahulikuks ja mida ma veel panin või mida ma tajusin, ongi see, et siin väga köidab pali need tavad, see usk, see palvetamine, see need traditsioonid, mis neil on, et mis sind selles köidab? Mind köidabki tegelikult see hästi tugevalt, et miks siin on siis nii tugev energeetika ja miks siin nii eriline see on see, et kohalikud siis panevad hästi palju, panustavad enda energiat selle siia vibratsiooni tõstmisesse siis. Et see on põhiliselt, neil ongi esimene asi, et palvetame ja alles siis tuleb kõik ülejäänud maailma järgi. Ja see mind köidabki, et kui ilus on näha, et see usk on nende jaoks, ongi kogu maailm. A ja O, jah, täpselt, et nii saab ka elada ja see on hästi ilus ja see toimib. Ja millega meie võib-olla eestlased ei ole nagu harjunud, on ju, et me ei usu väga palju. Et ja kõik see nagu nendel tseremooniatel ka osalemine tekitab sellise hästi palju erinevaid tundeid tuleb üles, et ka muidugi selle kõiksuse ja universumiga ühendumine on selline tavapärane, mis seal olles tekib minu jaoks. Sa oled õppinud ka kohalikku keelt, kuidas sulle see kohalik keel meeldib ja kuidas need õpingud sulle läksid? See keel on hästi lihtne keel, et ta on kõik minu jaoks, eestlasele on ta eriti lihtne õppida, ma tunnen. Et siin ei ole nagu minevikku, tulevikku, kõik on nii-öelda olevikus. Ja see on minu jaoks avanud hästi palju uksi ka siin saarel, ma tunnen. Et juba see, kui ma hakkan kohalikega suhtlema energeetiliselt, see tõuseb lihtsalt mingi 50% see energia connection ja et see on hästi lahe. Ja sa kogesid ka tegelikult, kui me olime seal ühel riisipõllul, kui ma hakkasin selle vennaga... Läks nii äksi täis, hakkas kohe selle pilliga mängima niimoodi. Mussi tegema ja täpselt tal oli tulge, võtke mu kookuseid ja et see on lahe. Et mulle meeldib ja ma tunnen, et see on ka, kuna ma olen juba nii kaua siin olnud, siis mingi hetk oli ka aeg, et kuskil, ma arvan, ma olin mingi 5 või 6 aastat olnud ja mul läks juba endal natuke piinlikuks, et just nendele kohalikele öeldes, et jaa, ma olen siin 5 aastat olnud, aga ei räägi. Ja siis oligi, davai, let's go. Ja ma käisin siis keeltekoolis siuke mingi 8 kuud, 2 korda nädalas siuksed tunnised sessid. Et siin on ka hästi hea, mugav oli see kohe praktikasse panna, et saab suhelda kohe kenasti kõigiga. Jah, nagu me teame, siis me oleme kõik võib-olla eestlased õppinud hästi pikalt vene keelt, aga kui ei praktiseeri, siis nagu keele puhul ikkagi kaobki see ära, et ununeb kõik. Kui praktikat ei ole, et selles mõttes on väga hea, kui saab nagu kohe praktikasse panna. Aga sa oled siis oma loomu poolest soojalembelisem inimene või see ka muutus mingil hetkel, et sa nüüd Eesti talve ei taha näha ka või?
mul on tekkinud väike huvi. et on tekkinud väike huvi, tahaks kogeda võib-olla, vaataks veidi, mis tunded tekivad, aga pigem ma olen kindlasti soojamaa mees tänaseks päevaks, et mulle meeldib see päike, minu igahommikune rutiin on ka, et ma lähen siin olles kohe nagu põmst otse voodist lähen sinna jäävanni ja pärast seda jäävanni lähen otse päikse kätte ja naudin seda päikseenergiat, mis siin pakkuda on nii-öelda. Jaa, no mina ei ole ka nüüd 2 aastat Eesti talve nagu kogenud, et saab ka huvitavam olema, kui ma nüüd jään natukese pikemaks, ma ei tea, kui kaua veel, aga jaa, et siis on muidugi ilus, kui on hästi lumivalge kõik, vaata, siuke mingi karge ja nii, aga kui on siuke lörts, siis nagu väga ei kisu. Jaa, ma olen ka kuulnud, et sõpradelt, tuttavatelt, kes on nii-öelda läinud, on vahepeal läinud siin, olnud mõned aastad siin, läinud mingi vaala märtsis lähevad juba Eestisse ära ja siis on öelnud ei, et liiga vara veel. Aga noh, eks see on ka siuke, ma arvan, nii-öelda mindset ja, et igal pool võiks suuta hästi ennast tunda, aga noh, ilmselgelt keskkond on mõjutab. kohti, mis panevad paremini tundma, on kohti, mis panevad nagu natukene vähem paremini. Jaa, täpselt, keskkond mõjutab meid ja nii on. Aga kui sa Eestit külastad, kas sa siis, sul on mingi kindel elukoht või sa iga kord tuled nagu tuttavatele, vanematele külla või rendid midagi, käid mingid mis on su põhikohad, mida sa nagu külastad Eestis? Mul kindlat elukohta hetkel Eestis ei ole, et rendin endale nendeks, tavaliselt ma tulengi siuke, või noh, viimased paar aastat olen siis käinud niimoodi mais, septembri, oktoobrini, mingi aeg olin 3 aastat järjest siin, et siis mul ennem seda oli koht, aga nüüd ma jah rendin ja põhikohad mul on vanematel selline hästi mõnus maakoht, kus mulle meeldib aega veeta ja vanaema juures kindlasti käin külas. Mis asukohad need on siis? Vanemate maakoht on seal Rakvere lähedal, Viitna, Võsu sealkandis. Ja vanaema on tegelikult Keila lähedal, et Tallinnast on hea mõnus käia. Ja mul on üks väga hea sõber tekkinud siin viimase paari aasta jooksul. Temal on hästi eriline talu Saaremaal ja ma käin ka temal. Eelmine suvi, ma arvan, ma olingi pool ajast olin seal Saaremaal ja seal on hästi eriline koht on see ja seal on mõnus olla. Ja ma olen tänulik talle. Ma tunnen ka kuidagi nii sooja tunnet nagu Saaremaa osas, nagu üldse nagu saare inimesed mulle väga meeldivad ja üldse, kui on võimalus mul saarele minna, siis ma alati tahan sinna minna. Jaa, täiega, et Saaremaa on hästi lahe ja eriline, et mulle on hakanud ka meeldima. Olles siin Balil ja tänaseks sa teed retriite, kas see Bali atmosfäär, see on kuidagi inspireerinud sind tegema neid retriite, sest neid tehakse siin, või on kuidagi Bali inspireerinud? Jaa, muidugi, et kuna ma olen siin mulle just tegelikult üks inimene andiski tagasiside ka, et ükski turismifirma ei suuda ka korraldada nii erilist sündmust, nagu see hetk retriit nüüd oli. Ja ta veel lisas, et see 10-aastane kogemus, mis ma kõik sinna sisse olen pannud, on nii, et seda on nagu tunda. Ja ma tunnen ka, et kui ma olen juba siin tegelikult nii pikalt katsetanud, käinud erinevates kohtades, tutvunud erinevate inimestega ja nende eriliste looduspaikadega, siis mul on mida pakkuda ja pluss see minu nii-öelda olemus ja need teadmised, praktikad, mis siis ongi minu jaoks selline ideaalne kombo. Ja ma tunnen ka, et inimesed, kes nüüd käisid sellel retriidil, neile väga meeldis ja mul on väga tänulik. Ausalt öeldes, kui ma ka vaatasin kogu su seda
formaati ja asju, mis sul seal oli, siis ma mõtlesin, et ja see tundub nagu, eriti kui inimesed, kes tulevad esimest korda pallile, võtta see pakett nagu, sa näed nii palju asju seal ja sa saad nagu veel hingeliselt, kehaliselt, füüsiliselt, ma arvan, head toidud ka, nagu kõik, maks 10 to 10 nagu. absoluutselt, aitäh sulle ja absoluutselt, et ei pea isegi esimene kord olema, et ja just. et ei noh, ma mõtlengi, isegi mina tegelikult tekkis soov. tore, aitäh sulle. Ja et tegelikult ongi, järgmised kuupäevad on ka meil väljas, et 1. kuni 11. november ja siis järgmise aasta veebruarikuus 1. kuni 11 ja siis seal veebruari lõpus ka, et hetkretreats.com et jaa, me veel lähme sinna ka kindlasti. Issand, mis ma tahtsingi nüüd öelda, mul läks praegu meelest. No igal juhul ja jaa, et võib-olla jaa, et see saigi, tegelikult see sündiski ma nägin, ma olen ise käinud kümnetel retriitidel, siin, jah? siin ja siis ka ise korraldanud eelnevalt ennem seda hetke, teinud koostööd erinevate tegijatega ja ma tundsingi, et tahan luua midagi nagu hästi erilist ja midagi, mida varem ei ole tehtud. Ja hetkel tundub, et vähemalt see esimene, mis me tegime, läks meil väga hästi ja kas sul on nagu oma tiim siis ka, kes sind aitab sellega või sa oled täitsa üksi seda kõike? Jaa, mul on oma tiim, et mu elukaaslane tegelikult aitab mind hästi palju, et ma saan temale jagada nii-öelda mõtteid, põrgatada. Tema aitab mul ka nii-öelda tegeleda selle turundusliku poolega, kuidas kõik näeks nii-öelda kena välja. Ja pluss siis kõik see mingi meedia pool ka, et seal on Johannes tegi väga laheda video. Et kui tekib siuke mõte, vaata videot ja siis... Aga sa tead, kust üldse tuli sõna retriit kasutusele või kuna see nagu sai kasutuse või mingil hetkel nagu ma tean, et üldse seda ei kasutatud, ei olnud nagu mingid väga paljusid retriite ja siis nagu mingil hetkel tuli jälle mingi buum ja siis hakati tegema. Retriit tähendabki vist puhkust, vist minu teada, et selline... Ja minu need teemad ongi nii-öelda puhkus, seiklus ja ka sisekaemus. Et siuke mitte midagi liiga intensiivset, vaid siuke mõnus kombo nende kolme vahel. Inimesed, kes võib-olla ei olegi kokku puutunud erinevate praktikatega, enesearenguga, siis teen hästi mugavaks selle olemise ja samas ka need, kes on juba jõudnud mingile levelile või kuhugi endas, siis saavad ka omakorda nii-öelda leida endas mingid uued küljed või mingid teemantid seest üles uuesti. Jaa, sa siin või noh, ma eile tegelikult ju käisin sul külas ja esiteks sul on väga äge hingamisküla, Pali Breathwork loodud, et räägi ka sellest natuke lähemalt, kuidas see sündis, see ehitusprotsess, kas sa olid sellega nagu üksi kellegagi koos või ja kellele, miks see loodud on? Jaa. See sündis tegelikult kunagi mingi eluperiood, mul oli selline nii-öelda afirmatsioon või selline nagu sildike, mida ma endale lugesin, et ma otsustan, ma elan Movement Healing Centris, aitäh tehtud. Ma ütlesin seda nagu 3 aastat enda sees nagu ketrat iga hommik siis. Ja üks hetk, ma olin juba hingamisega kokku puutunud, juba käinud nii-öelda tundides, olingi just alustamas ka nii-öelda seda nii-öelda juhendaja õpinguid. Ja siis mulle minu õpetaja saatis mulle siukse PDF-faili, et Gert, ma arvan, et äkki sa oled huvitatud. Ja ma olin oma elu parimal reisil sellel hetkel Rajampatis. Ja ma lugesin seda PDF-faili ja mõtlesin, et ei saa olla reaalne. Et see on täpselt see, mida siis ma olen nagu nii-öelda soovinud. Ja kui pikalt sa tegid seda
lausumist iga hommik? no ma arvan, ta oli siuke mingi 2-3 aastat, mul oli seal teisi lauseid veel, mida ma endale sisendasin. no vot, loomine või tähendab selline Jaa. lausumine loob. ja täiega, et see on siiani mu hommikurutiinides sees ja siis see idee sai alguse ja siis me saime kokku, hakkasime põrgatama seda ideed, kuidas see kõik võiks siis välja näha. Ja me olemegi siis nii-öelda 8 partneriga selle loonud, et meid on seal 8 tükki. Ja minu teada see on siis maailma esimene hingamisküla, mis on spetsialiseerinud hingamisele. Et seal, jah. Ja tegelikult käis ka paar aastat tagasi käis Roald mul külas, et Roaldi retked. Seda saab siis järele vaadata Bali hingamismeister, et seal ma siis ka saab seda videopildis näha, mis me seal, kuidas see värk seal loodud on ja sealt inspireerituna sai ka loodud nii-öelda Breathwork Estonia. Et ma tundsin, ma olen hästi palju õppinud siin selle aja jooksul. ja sa käid palju Eestis? Ma käin palju Eestis ja ma tundsin ka, et ma tahan luua eestlastele ka midagi erilist ja et kuna see praktika on minu elu nagu nii palju muutnud ja ma ei kujuta oma elu ilma selleta ette enam isegi, et ma olen nii palju saanud tervendust, saanud paremaks sõbraks iseendaga, leidnud enda sees selle ilu taas üles, mis oli enne nii-öelda peidus tuhmunud ja ma jagan seda nüüd eestlastega. Juba olen teinud need ka mõned 2 aastat tagasi vist ma eestlastele hakkasin tegema, et enne ma töötasin siin, et nüüd ma olen hakanud eestlastega taas töötama ja nüüd ka sellel suvel hakkan ka koolitama nii-öelda juhendajaid välja, et ma näen, et ka Eestis on seda vaja, et see on hästi oluline töö tegelikult, et sellega saab nii palju ära teha ja nende 1000 inimestega, kellega ma olen töötanud, ma näen, et see toimib ja see muudab elusid. Mida saab hingamisega ära teha? Hingamisega saab ära teha hästi palju. Et jälle tulles tagasi sellesse 4 direktsiooni, et mentaalselt on võimalus väga palju suuri muutuseid ellu viia, emotsionaalselt on võimalus vabastada erinevaid pingeid, blokeeringuid, saavutada taas ühendust endaga. Ja füüsiliselt tekitada taas tasakaalu, et selle tähendab FBR hingamispraktikaga on võimalik muuta ümber ka siis need alateadlikud hingamismustrid, mis on elu jooksul tekkinud, erinevate sündmuste näol tekkinud. Et ja ka spirituaalselt leida nii-öelda sügavamat tähendust enda ellu või lihtsalt ühendust Jumalaga, kõiksusega, universumiga. Et ta on erinev igal inimesel. Kasutegureid on nii mitmeidki. Ja muidugi, et neid võikski tegelikult loetlema jääda, et neid on nii palju veel, et aga millega sa tegeled vabal ajal, kui sa sessioone ei tee, kui sa retriite ei tee, kui sa pole midagi teha seal ka hingamiskülas? Nagu ma jagasin, minu hommikud algavad selle Fluides praktikaga, siis mul on teised erinevad rituaalid, mis ma sinna veel lisan. Ja siis ma teengi tavaliselt ajuga natuke tööd, siuke mingi paar tundi, et hetkel olen loonud seda enda koolitusprogrammi, millega ma nüüd suvel alustan. Sellest varsti räägime. Ja siis ma tavaliselt lähengi teen trenni. Et sport ja liikumine on minu elus hästi olulisel kohal ja käin saunas, mängin pädelit, surfan, et mulle meeldib
ja erinevaid liikumisvorme ja püüad täitsa laineid, jah? Seisad peal ja muidugi, et sellega olen ka kuskil mingi ma arvan, 6 aastat juba tegelenud. Vau, proff juba. No kas just proff, aga saab sõidetud ja saab häid laineid püüda küll. Et Indoneesia on selles mõttes ka jällegi maailmaklassi koht surfamiseks, et siin on hästi erilised nii-öelda breigid kohad. Okei. Ma mõtlesin ikka, et Austraalia on, aga Indoneesia. Indoneesia on jah, et väga siin on, no neid kohti on palju maailmas, aga jah. Ja see oleneb päevast, oleneb ajaperioodist, mis parasjagu toimumas on. Mõtlesin su selle jutu peale, nagu kui palju sa oled nagu ennast koolitanud ja kui palju sa oled nagu panustanud enda loodud asjadesse, et millekski nagu üldse heaks saada, seda tulebki selles mõttes ju teha, et kuhu või mis, ma ei tea, summani see koolituste kogus, mida sa oled läbinud, nagu küündib? Hea küsimus. Ma arvan mingi 25,000–30,000 eurot kindlasti, kui mitte rohkem. Ja tundide mõttes nagu no aastad jah, et just koolituse väliselt ka kõik need tunnid, ajad, mis on sinna nii-öelda panustanud, ma ei oska seda öelda, aga tuhandetes. Et mul õpetaja ütles ka tegelikult kunagi hästi, et kuidas tema nagu sai heaks, oligi see, et ta lihtsalt tegi. Et ta saigi aru, et ta lihtsalt peab seda tegema ja tundis nii-öelda kutset ja lihtsalt ta tegi ja nüüd ta ongi lihtsalt saanud nii heaks, et on sold out. Kuidas? On sold out? Ja täpselt, et ma tunnen ka, et minul see, et ma olen selle hingamisega tegelenud ju mingi kuskil 5-6 aastat juba. Et see on tegelikult päris pikk aeg, kui ma nüüd hakkan vaatlema, et kõik, et ma käisin ka seal nii-öelda vaatlemas, kuidas nemad toimetavad, mida nad teevad, nad juhendasid. Üks asi on see koolitusega, järgmine etapp on, mis sealt nagu edasi saab. Ja nüüd ma tunnengi, et mul on aeg anda oma teadmised ka edasi teistele. Et sa, kohe ma vaatan, sul on jah tulemas varsti see Breathwork Facilitator and Practitioner Training, 200 tundi eest. 200 pluss tundi ja et see 200 on siuke miinimum, aga see läheb, nagu ma ütlesin, et seal hakkab tegelikult pärast seda. Hakkab õige töö pihta. No nagu iga koolituse tegelikult. Aga sa tunned koolitusmaastikul üldse, kas Palil on koolitused kuidagi natukene odavamad või siin on nagu rohkem just hinda juurde pandud kui võrrelda Eestiga? Ma arvan, siin on veidike kallimad. Vähemalt minu kogemus praegu on seda öelnud. Jah, et koolitused pole üldse ju odavad seega ja see 30K-d, mis sa ütlesid, täiesti reaalne. Aga jällegi see on selline, ma just täna lugesin seda Sven Nuum. Täna nägin, ma sain ka temaga eelmine aasta tuttavaks ja ta on ka, oleme vahel kokku põrganud, ta on nii-öelda aidanud leida mingid uusi mõtteid siis endas või ma olen temalt nii-öelda saanud uusi mõtteid ja temaga just pani siukse huvitava postituse, et inimesed, kes siis ei investeeri endasse, nad seisavad siis paigal versus see, et kui sa panustad endasse, investeerid endasse, siis ka sealt on võimalus, et see kasv tekib. See ei pruugi alati nagu juhtuda, aga tavaliselt nii on. See on jah. Kuidagi ma leian, et su enda pühendumus, enda energia on see loov energia seal taga ja kui sa nagu väga tahad ja sa paned sinna seda effortit, siis mingil hetkel tuleb see blow up. Ja. No siis ma räägin tegelikult isendale ka seda juttu, mis ma siin praegu sulle ütlen. Ei, aga nii on, kas või enda sees on ju selles mõttes, et alati ei pruugida nagu väliselt või mingite töövõimalustena nagu formuleeruda siis.
me Aga- kunagi ei tea tegelikult, kust võib tulla, Täpselt. et aga ta võib juba enda sees juba nii suured nagu kasvud teha, et üldjuhul need koolitused ei pruugigi alati olla, et me hakkame nii-öelda mingiteks juhendajateks või aga just enda sees nagu, ma märkan, et minu sees on toimunud alati suur transformatsioon, kui ma olen teinud mingi pikema koolituse. ja sa mainisid ka sellist nagu väikest murekohta, et Eestis on nagu siuksed nädalavahetuse koolitused ja siis oledki juba spetsialist, et mis sa nagu arvad sellest, kas seda siis peaks nagu kuidagi reguleerima või noh, ma ei tea jah, kuidas seda nagu reguleerida, on ju. Nojah, eks ta on sihuke reguleerimata turg, aga pigem on see, ma arvan, inimese sihuke enda vastutuse koht, et kas ma olen valmis, kas ma suudan, kas ma handle'in nii-öelda kogu seda vastutust või tööd siis ära või äkki ma võtan veits paar steppi tagasi ja töötan nii-öelda one-on-one settingus, kui me räägime näiteks hingamistöö juhendajatest, et saada nii-öelda paremaks, et või siis lähed ju uuesti, õpid juurde rohkem, võtad selle aja, käid, et tegelikult ju kõik võimalused on maailmas olemas, et kas sul on Eestist kellegilt ka õppida juurde teadmisi? jaa, On neid Raimond Feil, et väga austan teda ja temalt olen palju õppinud ja meil on nii-öelda sarnane koolkond, et me oleme samast koolkonnast pärit ja ma näen tema pühendumust, tähendab hindan tema pühendumust ja professionaalsust, et ta teeb head asja ja käin temalt olen palju õppinud ka, kui Eesti hingamistöö spetsialistid siis esile tuua. Okei. Aga miks FBR hingamine? Sest on olemas ju Wim Hofi hingamine, minu meelest Parajama mingisugune hingamine on ju, stiile, tehnikaid on nii palju erinevaid, et miks just see sulle tundus, et see on sulle nagu see, mida sina saad edasi anda ja noh, sa ise ka praktiseerid muidugi seda, et miks see sulle hea on ju. See ongi selline, et ma kogesin hästi palju neid erinevaid stiile ka, noh, alguses kõik see sai alguse mingil määral Wim Hofist, see on õige, seda tuleb teha, et kõik need jooga, pranayama hingamised, holotroopsed, DMT, mis neil kõik need on, et nad ongi tegelikult kahes kategoorias, et Wim Hof ja pranayama on siis need mind-based tehnikad ja siis see teine on siis see, kus keha võtab üle. Ja FBR on siis tegelikult conscious connected breathwork baasil ja sinna on lisatud nii-öelda kehatöö, ehk siis selle kehatööga ongi võimalik muuta ümber alateadlikud hingamismustrid ja siis ka luua suuri muutuseid, et tekitada uuesti tasakaalu 3 diafragmas. Ja miks mulle see meeldis, oligi see, et kui eelnevalt olin käinud teistes sessioonides, tundides, siis igal pool ma tundsin, et something missing. Et süsteemis nagu mingi asi ei toimi nagu. Ja siis, kui ma kogesin seda FBR-i, oligi wow, et feels so good, nagu see on see ja kui ma seda õppima läksin, siis ma saingi aru, miks see nii on tegelikult, et ta ongi hästi kehasüsteemi ja tähendab kehatarkust ja närvisüsteemi austav praktika. Et teised stiilid on hästi aktiivsed, hästi sellised, aktiivsed on hea sõna. Ja seal puudub see lõdvestus, see parasümpaatilisse närvisüsteemi viimine. Et võibki jääda nagu kehasse ärevus sisse. Ja jääbki, et seda ma näen ka oma klientide puhul, kes teevad Wim Hofi, ta on alguses hästi hea, hästi beneficial võib-olla, aga mingis jooksus see nõuab, ta võib nii-öelda hakata töötama vastu ja loob disfunktsiooni. Ja sealt tuligi lihtsalt see äratundmine, et see on see.
ja ma tunnen ka, et see breathwork, see sõna on tänapäeval selline noh, nii lai, et kõik kasutavad sõna breathwork, et seal ma arvan tulekski ka võib-olla täpsustada või nii-öelda uurida ise inimestele, et mis stiil see on või ma arvan, et kui ma breathworki nagu kuulsin, ma isegi arvasin, et ongi vist üks stiil või ma ei arvanudki, et on nagu nii palju erinevaid stiile, vaid ma lihtsalt käisin vaata mingisugustes nendes ringides ja niimoodi onju, ja mõtlesingi, et see on õige, noh, et see ongi see kuidas peab, onju. ja no sama on ka joogaga, eks, et nii palju eri liike on, et jah, täpsustada. Et jaa, ma arvan, et jah, inimeselt teadlikumalt vaadata, võib-olla nagu kelle juurde minna, mis tehnika on, uurida nagu eelkõige enne ja siis teha omad valikud. jaa. No mina käisin ka eile sinu juures, sa tegid mulle sessiooni. Ja no mina teadsin kohe, et ma vajan nagu lõdvestust, olidki mõned asjad, mis vajasid võib-olla nagu ka vabanemist. Ja üritasin nii sisse minna kui võimalik, et me ise ka nagu klientidena loome selle kogemuse iseendale, vaata. Et noh, sinuga koos küll, terapeudiga, aga eelkõige noh, minul on ka oma vastutus, vaata. Et seal, et mida ma nagu ruumi toon ja kogen, on ju. Aga mul ongi küsimus, et kui on korduvad kliendid, kas sa siis kuidagi teed sessiooni juba vastavalt nendele ja nende teemadele või nendele vajadustele, mida nad vajavad, või pigem lood koha peal intuitsioonist? Ikka ma töötan nii-öelda kliendi soovide eesmärkidega, et miks ta siin on või miks ta tahab või kas ta soovib mingeid suuremaid muutusi, et ma vastavalt sellele siis kohendan. Aga põhifookus on nii-öelda 3 diafragma kehatöö, hingamine. Et see on minu põhifookus ja siis erinevate nii-öelda olenevalt teemadest, siis vastavalt sellele ma intuitsiooni põhjal siis käitun, et noh, mõnel näiteks on äkki väljendamisega mingid teemad, siis rohkem seda kurgupiirkonda mõne afirmatsiooniga nii-öelda kaasa aidata. Et see tuleb kõik intuitsioonist koha peal loomine. Jaa, sa ütlesid nii vägevalt nagu seal sessiooni käigus, et ma väärin ja ma aktsepteerin ja need kuidagi kohe nii kinnistusid minusse ja nüüd ma lasengi seda siin terve pallireis nüüd. Ma väärin ja aktsepteerin. Väga ilus. Jaa, see kogemus oli nagu ilus, et mulle meeldis kogu see atmosfäär, see muusika, see oli mõnusalt nagu tugevasti ja see muusika võtabki sind üle, sest et nagu sa oled nagu tundlik, su energia, kõik need energiakeskused lähevad lahti ja siis su see enda füüsiline keha läheb kuidagi nagu uinuvasse olekusse ja siis sul hakkab toimuma seal erinevaid asju ja isegi nutsin paar pisarat ja noh, vabaneski kõik, et mulle nagu väga meeldis just seda, mida ma vajasin. Tore, rõõm kuulda. Ja täiega tänud. Rõõm kuulda, et said enda jaoks. Ja ma räägingi seda sellepärast, et nagu just kuulajatele ka rääkida, et milline see nagu välja näeb, aga üldiselt see ongi see, et sa lähed pikali sinna ja siis Gert hakkab juhendama ja rääkima, et midagi nagu otseselt karta ei tasu, et nagu sa ütlesidki, et kõik me jõuame normaalsesse olekusse tagasi. Ja, et me jõuame 100% siis nii-öelda tagasi normaalsesse olekusse. Et küll selles mõttes nagu võivad positiivsete muutustega nii-öelda tavaolekusse tagasi jõuda, et võib-olla on siis seljakotist mingid asjad nii-öelda lahti lastud, mingid probleemid, millega on silmitsi seistud, et selles kiires maailmas ma arvan, me
vajame aega, et aeglustuda, vaadata enda sisse. Ja minu jaoks ongi sellepärast ka üks parimaid teraapiavorme, et toimib lihtsalt nii hästi ja nii sügavatel tasanditel. Ja see toimib ka, et see on nii-öelda sobib kõikidele inimtüüpidele, et seal ei ole vaja, et ma olen varasemalt sellega kokku puutunud, ma ei tea, ainult joogaga tegelen, et siis ma ei saa tulla. Et või on mingi kõik inimtüübid, et võib-olla emotsionaalselt rasked probleemid, et ta toimib väga hästi ja elu on näidanud, et see loob lihtsalt nii ilusad muutused siia maailma ja ma olen ise nii tänulik, et see minu teele on sattunud, see praktika. Nii et minge hingama ja sind võib siis kohata maikuus Eestis. Jah, alates maikuust olen Eestis olemas. Ja siis saavad inimesed sulle kirjutada ja nendega siis saate... Saavad mulle kirjutada või leida infot gertreinberg.com. Seal on kuskil see eestikeelne nupuke ka. Ja seal või siis sealt saab vajutada sellele lingile, hingamislingile. Ja või siis kirjutada, mis iganes, kui on soov individuaalselt kogeda, on samuti võimalik. Ja ma tooks hea tõesti välja selle veel ise, et kuna ma just eile kogesin seda, siis... Individuaalseanssi siis? Jah, individuaalseanssi siis... et see on tõepoolest nagu teistsugune hingamine, et seal ei ole seda survestatust, mida ma olen võib-olla varasemalt kohanud ise, et väga voolav, kulgev, Gert laseb sul olla. et kuidagi ei ole... Ja ma arvan, see on hästi oluline ka, et see loobki seda harmooniat ja nii-öelda tekitabki seda turvalisust ja tasakaalu. Et meil ei ole vaja kuhugi jõuda, nagu, et davai, let's go. Et see loob tegelikult väga tugevat ja suurt disfunktsiooni kehadesse. Mina tunnen ärevust kohe seal. Ja muidugi, et see on... see ei ole hea. No vot jah, varem ei olnud sellist teadlikkust, ma nagu, mingil määral mul ikkagi need hingamised aitasid nagu ärevust leevendada, siis kui mul olid väga suured ärevushood, aga ta ei võtnud nagu jah, selliselt ära kindlasti. Et seda oli huvitav teada, et ma sain nagu palju teadlikumaks ka sinuga suheldes just hingamise poole pealt ja ma loodan, et kuulajad ka täna said. Et mul on tegelikult küsimused otsas, kas sul on midagi, mis sa tahad veel nagu öelda, mis ei nagu küsimata või veel, mis mõttega sa tahad lõpetada täna? Või siis rääkida üldse, mis on tulevikuplaanid? Jaa, nii palju asju tuli korraga, aga võib-olla tulevikuplaanidest ja, et ma tunnen, et mul ongi suur missioon selle hingamise tööga. Ja ma tahan Eestis luua ja pakkuda väärtust, et ma näen, et see on suurepärane ja väga võimas tööriist, millega on võimalus nii palju ära teha, nii palju muuta enda süsteemis ja samuti ka sellest tuligi nii-öelda otsus või inimesed tahtsid tulla minu käe all õppima ja ma otsustasin, et davai, nüüd on aeg mul endal ka nii-öelda liikuda natuke teise rolli ja anda omad teadmised edasi ja luuagi see kogukond, et minu missioon ongi, et mingi etapp võiks igas Eesti linnas olla üks Breathwork Estonia juhendaja, kelle juurde saavad inimesed minna. Ja see ei juhtu muidugi 1 aasta, 2 aastaga, et see koolituskursus saabki olema siis, hetkel mul ongi siuke 5-aastaku plaan ja iga suvi siis on seal sinna võimalikus tulla ja õppida. Ja retriitidest sai räägitud ja ka muud elulised
muud elulised eesmärgid ja unistused on ka mul, aga ma jätan need nii-öelda enda teada, et ma tahtsin just küsida, mis nad on, kuna ma ise nii uudishimulik olen, on ju. ja et ma ei hakka, ma arvan, nendest siin praegu rääkima, et need on sellised isiklikud asjad ja las need jäävad minu ja minu lähedaste teada. Muidugi. Üks asi veel, et suvel on tulemas väga, nagu mainisin, mul on ühel imelisel sõbral Kaarlil on väga vinge talu Saaremaal, Kasetalus. Ja meil on seal tulemas hästi palju erinevaid põnevaid sündmusi, et keda kõnetab... Suvel siis? Suvel, jah. Et keda kõnetab, saab siis ka infot saab minu kaudu Kasetalu Saaremaal. Et jah, olete südamest oodatud. Nii äge. Aitäh sulle, Gert, et sa tulid. Väga tänan. Aitäh sulle, et täiega tore oli sinuga kogeda, et mul on rõõm, et ma sain sulle näidata ka seda Bali poolt. Sain jagada sulle hingamise maailma uue, võib-olla natuke teistsuguse nurga alt, kui sa seda varem olid kogenud. Ja loodan, et sulle siis on meeldinud ja soovin sulle ilusat olemist veel siin Balil. Ja mul ongi paar päeva veel jäänud, võtan viimast nii-öelda, nagu öeldakse. Igal juhul muidugi ma sain palju rohkem teadlikumaks hingamisest, just see, kuidas sa nagu sessiooni alustasid ka minuga, kuidas sa kohe avasid nagu need punktid ja erinevad sambad, millele sa nagu tugined. Siis see oli väga nagu lõi kohe sellist teadlikkust juurde. Et igal juhul ma väga tänan, et sa tulid ennast avama, ennast rääkima siia ja teiega kuulajad, kohtume Eestis. Ma veel ei tea, kes on järgmine külaline, aga eks saame teada. Ja igal juhul ma olen põnevil, ma pole 2 aastat Eestis käinud ja vaatame siis, mis mind ees ootab ja mis mulle elu pakub seal, nii et igal juhul, kui teile saade meeldis, likeige ja jagage oma tuttavate sõpradega. Kogu Gerdi info ma panen descriptionisse alla. Saate kõikide linkidele klikata, kui soovi. Nii et praegu siis tšauki teile. Palju armastust. Tšau. Famous, so famous, number one, desirable. I do what I want, when I want, and how I want it. Leave you with the one in the air, that's how I roll. I got tons of soul, I'm a true collectible. Famous, so famous, number one, desirable.